Vamos a ir aprendiendo palabras en guaraní y haciendo oraciones. Te ayudará muchísimo con tu pronunciación y enriquecer tu vocabulario. Clase 32, guaraní 1. Correr, ñani. 2. Cortar, kytĩ, kytĩ. 3. Cortarse, ñekytĩ, ñekytĩ. 4. Dentro, ipype, ipype. 5. Dentro de, mbytépe, mbytépe. Número 6. Deprimido, kangy, kangy. Ahora vamos a ver las oraciones. 1. Pe vaka oñani che rechávo. Pe vaka oñani che rechávo. Esa vaca corrió cuando me vio. Número 2. Che sy oikytĩ pe so'o ro'u hag̃ua. Che sy oikytĩ pe so'o ro'u hag̃ua. Mi mamá corta esa carne para comer. Número 3. Che rógape ha'a ha añeikytĩ che pýpe. Che rógape ha'a ha añeikytĩ che pýpe. En mi casa me caí y me corté en mis, en mis pies. Número 4. Pe avati oreko ipype peteĩ yso. Pe avati oreko ipype peteĩ yso. Ese maíz tiene adentro un gusano. 5. Pe pakova mbytépe oĩ peteĩ yso. Pe pakova mbytépe oĩ peteĩ yso. Entre el medio de esa banana hay un gusano. Número 6. Ndorohechavéi ha che kangýma. Ndorohechavéi ha che kangýma. No te veo más y estoy deprimido. Mucha suerte con la pronunciación.